Aritwa ba University ya Chuka ni baukitie mutheta iguru ria mugomo jwa aritani ba university cia mwingi, bakiuga ni bagutira irasi bibingi na kunendi ni bakwithira baicherairwe bunene. Aritwa ba nindi bariromba thirikari kuthikira matheta ya aritani bo na kubaingiria ngwataniro yo kenda mathomo yomba kwithira yaichokaira. Bubwite uri koti ya leba irungikite mugomo juju juria jwambiririe mwambirione jwa kiumia giki, na kwira aritani baba bachoke cukuru na kurita watho bwa rwaria ruu na thirikari kwambiriria na mpwi. Samuel Gishima na utwachio. Kurugamwa kwa mugomo gwa arutani ba university i koti ya uruti wira na wandikani bujite ta kibonia kinene kiri aritwa ba university mwanya mwanya bario ba university ya Chuka, baria indi kuringana na watho bubu bwa koti bakwirigirwa ucokera mathomo mago ntugu ya ruu, riria thirikari na arutani baba bathitwe i koti gucokera rwaria rwa kwariria mathina ma arutani babu. Kuringana na aritwa baba, kiumia kiago kiambirie na nting'o, aria maandamano mago makuregana na uthithia buthuku bwa nkari akubi na university ino, buria butigite ikuo bia aritwa kathumba, waneneire na kubagiria bathi mbere na mathomo, aria nau mugomo gwa arutani babu urambirie igoro na kwangaratania mathomo mago buru. Mgomo ilianza Monday na students. So Monday hatukuwa na classes. Yesterday pia ma lecturers walianza hiyo strike yao. Unajua tunataka kufunzwa na semester pia inaenda kuisha. Yesterday we reported in our classes, tukapata lecturers hawayuko and somehow tumekuwa disappointed 'cause kuna watu wanafaa kugraduate on November, we don't know whether it will happen. Kuna pia ma first year wamekuja, they have not well being oriented, hawajajua venye shule kukwenda. So it's a challenge to each and every student, either from first year to the graduating students. Kama wenye walikuwa na CAT zinaendelea, kesho wanafanya ama this week watakuwa wanafanya. Indi aritwa baba bariuga ibakuringika kimathomo na kinya kiri muturire wago ndeni ya university. Effect iko sababu unajua sasa kama si tulikuwa tunategemea after kama mwaka moja mtu atagraduate, lakini sasa unaona venye kuna hiyo delay, time itasonga ya kugraduate sasa. Na kuna wenye pia walikuwa wa graduate this year, hatujui kutaendaje. Kuna mwenye ako fourth year, alikuwa anatarajia agraduate by next year November. And so even students are now afraid. Juu wanasema ni kama semester itaenda hivyo ikuwe jokes, jokes. Unalala tu kwa nyumba, umekula hadi shopping umemaliza. So life tu inasumbua kiasi kiasi. Mzazi haelewi, sasa huku ni kukula tu, hatuna kazi ingine. Hiyo tu ndio tunapitia hapa. Indi bariromba rwaria ruria koti yathanite ruruthwe gatigati ka thirikari na arutani bago ruciare matunda, kenda bacokera mathomo ma kuthirikiria semester ino. We are urging the government to at least strike a deal with the lecturers, warudi class, because some of us, we just want to finish these things and get out there, we see how the world is. Tunaomba tu mambo ikuwe sawa, turudie masomo kama kawaida. Government isikize tu lecturers wetu, wacha wa agree on zile stuff walikuwa wamesema wata provide for our lecturers, because sisi students ni tutabaki nyuma. Warudi class, unajua semester tumelipa rent, rent itakuwa imeenda hasara. So, maisha ni ngumu, inazidi kuwa ngumu. Naomba tu serikali iingilie katikati. Nkiripotera Weru TV kuuma University ya Chuka, mbitawa Samuel Gaishima.